Aitäh! See signatuur siis kuulutas avatuks meie järjekordse koos viibimise, mis selle põhjuseks on siis täna raamat esitus Carl Jungi siis vastu Hiobile, mis on meie sarja siis 7. raamat juba. Ja oleme siis seda asja niimoodi ehitanud täna üles niimoodi, et me teeme kolmekesi. Mina siis Eesti analüütilise psühholoogia seltsi liige Kristjan Puusild ja raamatu tõlkija Kristiina Kivil. Esineme siin selliste 10-minutiliste sõnavõttedega ja siis pärast vestleme ise keskis raamatu teemal ja eeltõneldu teemal. Ja siis on teil pärast võimalus ka küsida. Ja kui kõik läheb hästi, siis juba siit niimoodi 3:09 lahkume siit veel suuremate sõpradena, kui me siia saavudes olimegi. Et üks palve on ka siin tehnilise poole, et kuidas ei tee väga suurt üli, et telefon panna selle samuse lennurežiimi peale. Ja, aga ma teen selle ise ka ära, et kui see just ei ole nüüd väga koormav, aga nii. Ja ma mõtlen siis 10 minutit siis oma väike sõnavõtt. Ma mõtlesin, et ma alustan seda samamoodi sama lõiguga, mis ma kirjutasin ka sellele kutsele ja mis ma lugesin ette ka selles saates, mille me koos Ivar Tröner ja Kristiinaga tegi salvestasime mõned nädalad tagasi, mis oli eetris sel pühapäeval. Et noh, see, et ma seda kolm korda kordan, see ütleb ka midagi, et minu arvates on just siin paljuski selle millegi tuum, mille ümber siin see jutt nagu laiemas kontekstis käib, mitte üksnes nüüd selle õhtu ja selle teema, selle raamatu temaatikaga seoses. Nii et siis lõik Carl Gustav Jungi raamatu eessõna avasõnad sisuliselt. Minu pisike raamat nõuab oma mõnevõrra ebaharriliku sisu tõttu lühikest eessõna. Ma palun siit armas lugeja, et sa ei jätaks seda vahele. Asi on selles, et hakkan järgnevalt kõnelema religioosse usu austust väärivatest objektidest. Kes ka ei püüaks neist asjust rääkida, riskib paratamatult võimalusega, et kaks just neise asjus leppimatus konfliktis seisvad vastaspoolt ta tükkideks rebivad. Konflikti põhjuseks on kummaline eeldus, et miski on tõene vaid juhul, kui ta esineb või on esinenud füüsilise faktina. Nõnda tuleb välja, et Kristuse sündimine neitsist on asi, mida mõned usuvad olevat füüsiliselt tõese, teised aga vaidustavad selle kui füüsiliselt võimatu. Kõigile on selge, et selle konfliktil puudub loogiline lahendus. Ja parem on sellistest viljatutest vaidustest hoiduda. Nimelt on kummalgi osapoolel õigus ja kumbki eksib. Ning nad võiksid kerge vaevaga jõuda kokkuleppele, kui vaid loobuksid sõnakasest füüsiline. Füüsiline ei ole ainus tõe kriteerium. On olemas ka hingelised tõed, mida ei ole võimalik selgitada, ega tõestada, ega vaidlustada ühelgi füüsilisel viisil. Et see siis, noh, ma arvan, et paneb mingid rööpad maha sellele, mis omalt poolt mingid rööpad maha meie omavahelisele arutelule, mis siin siis loodetavasti kohe varsti järgneb. Aga ma räägiksin nüüd järgnevalt, kuidas see raamat üldse eesti keelde sattus, kui nii võib öelda. Et tegelikult on see nüüd küll puhtalt Joel Sanga initsiatiiv. No, selles mõttes see initsiatiiv langes küll soodsale pinnale, sest ma tahtsin, et Jungilt midagi oleks ja Joelile miski pärast see raamat istus, ta tõi selle teema nagu mitu korda ülesse ja nii ta läkski, et isegi ma arvan, et Kristiina Kärsku võitis Joel ühendust või? Vist oli nii aine? Ja mitu korda veel. Ja noot siis oma, see on siis selle raamatu väljaandmist, siis ma käsitlen ka sellise väikse kumardusena inimesele, kes on
kelle, kes on töötanud mu toimetajana juba ligi 10 aastat ja kelle, kellelt ma olen eesti keelt õppinud ka siis sama kaua, et kui Joel peaks meid ebatõenäosel juhul, kui Joel peaks meid vaatama, siis suure tähtale. Ja mulle meeldis see, et Joel luges ka, kui see raamat lõpuks kaante vahele sai ja tõlgitud sai, siis luges läbi ja hinnangu oli, et paras kabalistika, aga huvitav. Ja siit ongi see, et ma lasen nüüd Jungist ja raamatust, noh, selge see, et ka tõlkijal on siin suurem eelis sellest raamatust rääkida kui mul ja Kristjan on ka samuti Jungi psühholoogiaga ju palju paremini kui kursis, mina minnast mingilgi määral Jungi asjatundjaks pidada ei saa. Aga mõtlesin, et mis ma siis, kuivõrd ta ikkagi meie sarjas ilmub, et siis oleks ju viisakas natuke öelda, et miks ja miks see raamat ja millest üldse jutt käib. Ja siis kreile tuli selline mõte, et me läheme siin nüüd prouaga mõne päeva pärast külla tuttavatele, värsketele tuttavatele, minu mõttes värsketele tuttavatele ja mõte oli see raamat kaasa viia. Nüüd on siis küsimus, et noh, eeldus on see, et kumbki tõenäoliselt ei ole Jungi asjatundja arvestatava tõenäosusega, ei ole ka kumbki võib-olla Jungi lugenud. Et mis sinna siis niimoodi kingitusele sisse kirjutada? Ja see mõte oli mõnda aega peas ja siis eile kuidagi õhtul tundus, et sõnad, mis sinna kirjutada sisse võiksid olla sellised. Et see, siin on terve hulk väga ebaselgeid vastuseid nendele küsimustele, mis selle aja peale on ka teil tõenäoliselt meeles mõlkunud. Ja et mis sorti küsimused need siis on? Ja no siin peab teane, oleks hea teada, et millest on siis raamatu pealkiri on, eks ole vastus Hiobile, et millest on Hiobi raamatus juttu. Ja ma arvan, et kui nüüd oles kõik see vaht kõrvale eita, mis selle sajandite jooksul selle raamatu ümber on tekkinud, siis võiks öelda, et selle raamatu kandvaks ideeks on see küsimus, et miks minuga juhtuvad sellised asjad, miks ja kõik, kes me oleme siin, ütleme minu vanused, kes me oleme siin jõudnud kuuenda algusesse tingimata oleme jõudnud, piisab ka, kui elatud on 20-30 aastat, et tõenäoliselt on kõigil meil olnud põhjus küsida, miks on sellised asjad, millega ma olen selle ära teeninud. Ja tavaliselt me küsime seda muidugi siis, kui meil avavad mingid rängad saatuselöögid. Harva me küsime seda siis, kui on põhjust väga rahul olla oma eluga, et miks, millega ma nüüd selle olen ära teeninud. Et põhimõtteliselt Jungi, või tähendab siis Hiobi raamatu keskne küsimus on teodiike probleem, mis on siit käinud sellelgi nendel kokkusaamistel läbi käinud. Teodiike probleem, siis me oleksime terminoloogias vähemasti ühel leheküljel seisneb selles, et kui Jumal on, nagu ristiusu teoloogias on siis võetud tavaks eelda või on siis eeldatud, et Jumal on kõik võimas ja hea tahtlik, et kuidas siit eksisteerib maailmas kurjus. Ja selle üle, et kuidas või siis ikka see sama formuleering, et miks minuga on just sellised asjad juhtunud, miks see saatuse löök, mida ma tajun väga ebaõiglasena, miks see mind on tapanud. Halb uudis on see, et nendest küsimustest ei ole meil pääsu. Hea uudis on ka see, et me ei ole esimesed, kes neid küsimusi on küsinud, et on küsitud aasta tuhandeid. Inimesed on samade probleemidega
seisnud vastamisi aasta tuhandeid. IOB raamatus on kirjas üks võimalus nende raamatute, nende küsimustega vastamisi seismiseks. Ja Jung siis räägib sellest, kuidas tema sellest raamatust aru saab ja see on siis laias laastus põhjus, miks me selle raamatu ära tõlkisime. Nii et kokkuvõttes siis seda, et kuivõrd meil nendes küsimustes pääsu ei ole, et siis on parem nendest mitte mööda vaadata ja püüda aru saada siis. Ja see on kõikki siis kaks küsimust, eks see suurem küsimus kaheks laiaks, et või kaheks väiksemaks lahti lüüa, kus see tuleb, kus tulevad need siis kas kurjus või saatuslöögid ja võib-olla veelgi olulisem, kui nad meid tabavad, siis kuidas me nendega peaksime hakkama saama. Ja siis, kui ma mõtlesin sellele, et me jõuame, et nii kaua, kui meil on ing sees, me jõuame nende küsimuste juurde paratamatult tagasi ja siis mulle meeldis üks sitaat ühe oma lemmikfilosoofi sulest, kelle siis raamat oli esimene, meie sarja esimene raamat, see ei ole küll see, siis Leszek Kolakowski, kelle sitaadiga ma siis lõpetaksin oma väikese sissejuhatusega. Ühesõnaga, siis see sitaat peaks ilmestama või illustreerima väidet, et meil ei ole nende küsimuste eest kusagile pageda. Nii et kõneleb siis Leszek Kolakowski. Ülekordamist vajaks üks asi, mida ratsionalismi ideoloogid kipuvad unustama. Religioon, kuigi alati väljendatud kreedona, ei ole kogum väiteid, mis pretendeeriksid edukale vastandamisele füüsikas ja bioloogias kasutatavate uurimismeetoditega. Religioosne usk väljendab inimese usaldust elu vastu ning see on maailma ja olemise mõtte tunnetus. Seepärast see ka ei sure ratsionalistide kiusuks. Religioossel usul on olnud ja on endiselt ehkki väiksema intensiivsusega barbaarseid või hävitavaid väljendusvorme. Hingelise turvalises otsimine võib muutuda tapatalguks, sõltumata sellest, kas otsitav turvalisus on religioosne või antireligioosne. Tänapäeva Euroopa pole sugugi ainus näide ajaloost, kus täheldatakse religioosse vaimu kadu. On olnud kadumise aegu ja taastuleku aegu, segaduste ja kaose aegu, katakombidesse mineku aegu ja türanni rõhumises tekinud religioosse ühtsuse aegu. Juba meie eluaja jooksul võib sellise muutusi ja variatsioone täheldada. Religioon aga ei kao, sest tal pole kuhugi kaduda. Ei oskagi rohkem midagi sisse vaates öelda, ma olen mingil määral markeerinud väljaku, millel me siis nüüd edasi liigume, teised saavad neid poste nihutada oma tahtmist mööda ja ma siis annaksingi järgmisena sõna Kristjanile, kes on veel kord siis Eesti analüütilise psühholoogia seltsi liige. On hea, Kristjan. Tere õhtust, et kas mikrofon tööl, jah? Et selle raamatu ilmumine eesti keeles on kindlasti suur sündmus. Iseasi kellele ja kui paljudele. Et kui me mõtleme, mis on tänapäeva ühiskonnas suur sündmused, siis need on kindlasti hoopis teissugused asjad kui üks õhuke raamat. Minule isiklikult on see lausa ime, et meil on see võimalus täna seda raamatut eesti keeles lugeda ja sellega suhestuda. Ja ma arvan, et selle raamatu lugemine seda võiks pidada omamoodi nagu palvuse võimaluseks minna palvesse. Ja mida see tänapäeval üldse tähendab, seda on väga, väga keerukas panna sõnadesse. Ja ilmselt üks mõte, mida võib öelda selle teose kohta, mida Jung on teinud, ta ongi püüdnud tõlkida või panna sõnadesse seda, mida mõistus väga ei võta, mille nii mõtlemine ei küündi ja millel ei ole ka suurt midagi teha tunnetega. Järelikult peab olema mingi muu moodus, kuidas selle teosega suhestuda.
Nüüd akadeemilisest plaanist võiks ju öelda, et selle teosega hästi või adekvaatselt suhestumiseks oleks vaja tunda kolme nähtust. Piiblit, Jungi ja ise ennast. Vähemalt ühes me tavaliselt ei ole piisavalt adekvaatsed. Nüüd teisest küljest võib öelda, et selle teosega suhestumiseks või tema kõnetuseks, võib öelda ka ilmutuseks, ei ole mitte midagi vaja. On vaja võib-olla kohalolu või olemasolu või mitte ära olekut oma hinge maailmast. Ja ma arvan, et Jung kutsubki meid nagu tulema enda juurde, hinge juurde, mitte ainult enda juurde sellises argises plaanis. Ja see on ülimalt raske. See on juba nii raske kui mõnedki probleemid, mida see raamat püstitab. Ja need on igipõlised. Ja üks nähtus, mis või suhestumisviis, mis seda võimaldaks, oleks usk. Ja nüüd ma võin minna, eks ole, sama libedale teele kui Jung oma raamatuga. Aga Jung tegi selle sissejuhatuse kenasti, mida Hardo ka ette luges, et nüüd ma peaks hakkama just kui tõestama või seletama, et mida ma silmas pean. See teos iseenesest avab selle võimaluse saada sellele ligi, mis asi usk on. Ja usk mitte ideoloogilises plaanis mingi religiooni tõdede või dogmadega suhestumisel üksnes, vaid pigem psühholoogilises plaanis. Ja mina kui analüütilise psühholoogia esindaja ja igapäevaselt ka terapeudina töötav inimene kohtun selle võimalusega oma igapäevases töös. Sest minu töö ongi see, et ma võtan vastu inimesi, kes on jõudnud mingisuguse kahetise või lahkelilise probleemime oma elus ja enamasti hingeelus, mitte ainult praktilises välismaailma elus. Et praktiliste probleemidega pöördutakse tavaliselt selle konkreetse praktika spetsialisti juurde, kes lahendab ära näiteks tööalase probleemi või tööalaselt on võib-olla personalijuht või rahaasjades saab võib-olla pangandusspetsialistidega konsulteerida. Aga hingeasjades see asetus läheb kuidagi teissuguseks. Ja tänapäevases psühholoogias me oleme ka kaugenenud sellest hingest. Just selles plaanis, et hing ja isikliku suhestatuse kaudu, võib-olla ka läbi usu oma hinge, see mõõde on ühest küljest nagu meeltelt või silme eest ära kadumas, aga teisest küljest nii nagu ka Hardo lõpetuseks citeeris, et seda ei saa ära kaduda. Nii et ka siin on paradoks, et me jääme nagu lõksu. Ja see raamat mõnes mõttes püüab meid nagu tuua selle lõksu teadvusele või teadvustada seda, et see kuulubki inimeseks olemise sisse või juurde. Ja nüüd tuleb selline argipsühholoogiline mõõde sisse, et mida teeb inimene, kui ta on jäänud lõksu. Ja täpselt sama juhtub tihti peale psühoteraapias või sellises olukorras, kus inimene otsib abi. Et arvab, et lõksust välja saamiseks on vaja põgeneda. Või siis muuta nagu lõksu ennast ja kuidagi lõhkuda see lõks ära. Aga see teos väga ilmekalt räägib sellest, et kumbki nendest variantidest nagu ei tööta. Ja sellega inimene ei pääse oma hinge asjadest. Ja mul on väga raske edasi anda seda lahendust, kui üldse sellist asja võib olla. Aga ma võin natukene rääkida lõksudest. Et esimene suur lõks, mis meil on see, et kui me hakkame küsimusi üldse esitama hinge kohta,
siis kust nad tulevad või milliselt tasandilt me nagu küsime, et kes küsib. Ja küsib tegelikult täpselt see, kus on meie teadlikkuse või eneseteadvuse või ka oma hingesügavuse piir. Me ei saa küsida nagu sügavamat küsimust kui see, kus me ise oleme. Ja see on esimene lõks, sest vastus ei ole sellel tasandil enamasti. Ja see on ka võib-olla selle hea ja kurja probleemi küsimus sarnaselt, et me ei saa hea ja kurjale leida vastust hea ja kurja tasandilt, vaid siin peab toimuma teatud hüpe või transcendeerumine. Ja tänapäevases maailmas, eks ole, see on võib-olla keerukam kui varem. Sellepärast, et meil ei ole sellist kandvat igapäevast kultuuri, mis hoiaks meid nagu ühenduses selle maailmaga. Ja ei saa öelda ka, et 100 aastat või 200 aastat tagasi oleks seda olnud nagu rohkem. Võib-olla ei olnud. Ja üks suur põhjus, miks seda rohkem ei ole olnud, on see, millest ka Jung oma loominguga väga tugevalt seisab. On see selline feminiinsuse küsimus või naiselikkuse temaatika. Ehk et see, mida kristlus endas kannab ja kui palju ta kannab seda võimalust, mis läks nii-öelda maskuliinsemat teed ja kui palju seda, mis võinuks olla siis, kui selles samas ajaloolises ja võib-olla ka sellises spirituaalses ruumis, mida endas piibel kannab või religioon või religioonid, sest siin on ka mitu religiooni seotud selle teose ja looga. Et kui see oleks läinud teisit ja oleks läinud feminiinset rada, et mis moodi siis oleks? Mis moodi siis oleks inimkultuur, meie suhtumine ise endasse ja teisesse? Ja mis moodi oleks siis, kui need oleks käsikäes läbi põimitud? Ja Jungi enda elu ja looming käivad seda sama teed, sest tema maadlase oli pärit vägagi sellisest maskuliinsest printsiibist katoliiklikust, kui ma nüüd ei eksi, ühesõnaga kristlikust kasvatusest. Ja juba väga varajase seas, eks ole, ma arvan, et enamus inimesi on tutunud tema mälestuse tunenud mõtted tema sellise võib-olla kõige kergemini loetava teosega, kust on ka need samad teemad üleval. Siis seal on ta kuidagi kättesaadavalt püstitatud see küsimus, aga see teos püstitab need samad küsimused juba hoopis teiselt tasandilt. Ja ka selle tõttu, et see on Jungi, hilise Jungi teos, et see on see aeg, kus Jung on tohutult juba oma elu nii-öelda lõpus kogenud nii-öelda arstina või ka psühoterapeudina inimeste lugusid ja leidnud ka nende lahendusi, rääkimata sellest tohutust uurimustööst, mida ta tegi nii Aasias kui mujal ja ka võib-olla alkeemilises pooles, millest väga palju ei räägita. Ja selles alkeemilises pooles just see sama feminiine kenasti nagu tõusis ülesse ja õnneks meil analüütilise psühholoogia seltsis ja õppes on käinud üks Jungi uurav ajaloolane, kes väga põhjalikult on natukene avanud seda naiseliku poolt ka. Aga lõpetuseks ma tahan kõigest ei juba rääkida, aega on vähe, võib-olla hiljem saame arutleda rohkem. Ma tahan võib-olla anda selle psühoterapeudi nurga uuesti selle sama teose nagu taustal. Et kui inimene tuleb psühoterapiasse ja mitte igasugusesse psühoterapiasse, aga analüütilisse jungiaanliku teraapiasse, siis tihti peale ta alguses nagu natuke pettub või ehmub, sellepärast, et vähe sellest, et talle ei anta vastuseid, talle isegi ei näidata teed esialgu. Ja tegelikult ka hiljem ei näidata teed, vaid ollakse sellel teel kaasas. Ja miks see nii on? See on just nimelt sellepärast, et võiks öelda, et psühoterapeut aegajalt satub sellistesse rollidesse,
ma kuidagi ei tõsta meid kõrgusesse praegu sellega, mida ma ütlen, vaid pigem püüan sisuliselt seletada lahti. Et ma arvan, et me oleme Jahve rollis, me oleme Kristuse rollis ja me oleme tegelikult ka mis tahes arhetüüpse moodustise või arhetüübi rollis, mis sellel inimesel parasjagu on üles kerkimas või peegelduseks vajalik selleks, et ta saaks oma teekonnal edasi minna. Ja võib-olla kolm sellist suuremat jungiaanliku kontsepti, mis ka selles teoses on olulised, on mina, ise ja vari. Ja nende ümber see lugu käib ja selle loo analüüs siis Jungil. Ja teraapias on hästi palju seda, et kõigepealt me tegeleme selle minaga. Ehk et inimene hakkaks aru saama, mis seisus ja millises asetuses tema mina on. Kuidas ta seda näeb, miks ta seda nii kogeb. Siis teine külg, mis avaneb, on see varjukülg, mida võib pidada siis ka Jumala kurjuseks näiteks mingis formaadis, aga mitte üksnes. Ja selle varju integreerimine või avamine on ülimalt raske ja keeruline. Ja seda vaeva, ma arvan, see teos ka kannab. Ja kolmas võib-olla aspekt on siis selle isega ühenduse saamine. Ja oma siis kõrgema mina või ma ei tahaks öelda kõrgema, aga niimoodi vahel tõlgitakse. Või siis anima või animuse või oma hingega ühenduse saamine, kuigi need on nüüd erinevad mõisted. Ja võt see on see, millele mõistus ligi ei pääse. Ja mõistus ei pääse ligi ka varjule teatud maale. Ja selles mõttes need Abrahami ja Iobi ja nii mõnedki lood, mis piiblist on meile tuttavad, nad toovad nagu siia õhku just kui nagu uduna selle võimaluse selle isega, selle selfiga kuidagigi suhestuda. Ja see kuulub esialgu ebaõnnestumisele, sest see mina ei ole võimeline sellega suhestuma, sest see on üle mõistuse. Ja võt Jung teeb selle ime, et ta kuidagi suudab selle teose kaudu tõlkida meile või teha see udu nähtavaks. Ja mitte ainult nähtavaks silmaga, vaid tõesti südamega. Minu mure on see, et võib-olla kaasaja inimesel ei ole seda valmidust ega ka seda püsivust olla sellises palvelisuses või palve sarnases seisundis ja oodata see udu või udu nähtavus ära. Aga kui see juhtub, siis inimese hinges midagi muutub. Ja see on just see, mida me ka psühoterapias mõnes mõttes ootame. Sest kui see muutub, siis inimesel on võimalik liikuda edasi, mitte jääda sellesse lõksu. Ja võt, seda ma ka teile soovin selle raamatu lugemisel, et see lõks saaks nähtavaks, saaksite sellest teadlikuks, et see udu saaks nähtavaks ja et oleks ka võimalik teatud esialgu lootusena tuntav süntees. Milles see väljendub, kuidas see ühes või teises inimeses või tema hinges avaldub, seda ma ei oska öelda, küll aga ma ütlen, et see, mis minuga selle teosega suhestumisel toimus, oli midagi sellist ja sellest ma olenki väga tänulik nii tõlkijale kui kõigile nendele inimestele, kes selle raamatu eesti keeles ilmumise võimalikuks tegid. Aitäh! Kõigepealt ma ütlen, kuna ma olen harjunud rääkima lastega, kelle tähelepanu võitmiseks tuleb kohutult palju vaeva näha, siis minu jaoks on väga harjumatu olla auditoriumi ees, kes kuulab tähelepanelikult ja sellepärast ma palun vabandust, et ma loen oma mõtted ette.
eelkõnelejad olid mulle suureks julgustuseks ja võib-olla minu seda lugu siis võib võtta kui illustratsiooni sellele, mis on eelnevalt öeldud. Kui ma selle raamatuga esimest korda kokku puutusin, mõjus see mulle kahtlust äratavana, nii et muutusin tõrksaks või vähemalt ettevaatlikuks. Äkki saan ma osaliseks mingis kuriteos. Tegu, oli see siis hea või halb, sai siiski tehtud. Sündis lõpututes tõlgendusvõimalustes ekslev või ehk mänglev suhe, millega nii pöörase raamatu tõlkijat paratamatult õnnistatakse. Mida võiks aga üks 76-aastane psühhoanalüütik veel soovida, kui mitte seda, et tema kirjutatud raamatu mõju oleks teraapiline? See tähendab sunniks inimest läbi elama ja mõistma midagi võõrast või ammu unustatud, mis on sellele vaatamata või just selle tõttu eriti mõjus. Nii võtab Jung oma tõrksa või juba võlutud lugeja kaasa jalutuskäigule tihnikusse ning kommenteerib üpris jultunult kõikjal lahti argnevaid sündmusi ja ilmutusi. Kohtume Aadama, Eeva, prohvetite, Kristuse, Apostel Johannese, Jumaliku tarkuse Sofia ja teiste suurtega. Ringkäigu pealkiri võiks olla Jahvee imetabased ettevõtmised või ka näiteks Jumala inimeseks saamise seiklusrikas teekond või ehk hoopis taevariik on seespidi teie sees. Midagi väga ümber pööratud või ümber pööravat kogu selles ettevõtmises on. Saatanat nimetatakse Jumala üleannetuks pojaks. Jahvee tahab saada inimeseks, sest inimene on temast teadlikum. Kristus sureb ristil selleks, et heastada ülekohut, mille Jumal on teinud inimesele. Lõpuks tulevad kogu segaduse ja blasfeemiana näiva kiuste meelde Ristija Johannese sõnad. Metanoi ette, sest taevariik on lähedal. Ja lähedal võib ka tõlkida äkitselt ligi tulnud. Jung toob Jumala inimesele väga lähedale. Kui inimene tahab, et temas midagi teadvustuks ja just seda võiks inimene Jungi meelest soovida, siis peab inimene taluma ära sisemise konflikti. Ta ütleb eessõnas hoiatavalt. Ma ei saa end väljendada külma objektiivsusega, vaid pean andma sõna ka oma emotsionaalsele subjektiivsusele. Kui ma kirjeldan seda, mida tunnen, kui loen teatud piibli raamatuid või meenutan muljeid, mille jättis meie usuõpetus. Ta ütleb, et vastab ebaõiglusele ebaõiglusega. Usuõpetuse ja Iobi loo Jumal ei tundu pidavat lugu inimese inimväärikusest ja ka Jung ei kõnele just kõige lugupidavamal toonil. Pühamast pühama asetatakse pikali hingearsti diivanile ning psühhoanalüütik asub teda pikast elukogemusest sündinud vilumusega analüüsima. Eriti terav konflikt võib tekkida neis, kes on isiklikult tuttavad käsuga, et nime, mille asemel peaks ütlema aupaklikult Adonai, Issand, ei tohi asja Eestist aga nimetada. Tõlkes on nii Jumal Jumalema kui ka näiteks püha vaim väikese tähega. See on omamoodi vastutulek kristlastele, et oleks lihtsam meeles pidada seda, mida Jung ise ütleb nii. Tsiteerin. Mil iganes me räägime religioossest ainesest, räägime piltidest, mis osutavad millelegi sõnades väljendamatule. Hakates nüüd järgnevalt tegelema metafüüsiliste objektidega, olen ma täiesti teadlik, et liigun piltide maailmas ja mitte ükski mu arutluskäik ei puuduta mõistusele kättesaamatut. Tsitaadi lõpp. Kolm päeva tagasi, kui olin pika mentaalse ringi jalutamise tagajärjel jõudnud umbes sellisesse olekusse, otsisin üles ühe ammu loetud ja unustatud raamatu. See on anglikaani piiskopi John A.T. Robinsoni Honest to God, mis ilmus 1963. aastal. Jungi vastus Iobile oli ilmunud umbes 10 aastat varem. Robinson Jungile ei viita. Ta on aga väga mõjutatud näiteks Dietrich Bonhoefferist, kes oli muuseas psühiaatri poeg, teoloogia kannatustega isiklikult tuttav. Robinson kirjutab nii. Kristlik sõnum on pidevas konfliktis inimeses olevate Jumala piltidega, ka nendega, mis on kristlastes, kes põlvkond põlvkonna järel püüavad kristliku sõnumi tähendust mõista. Nende piltide ülesanne on tuua fookusesse see, mida ei ole võimalik teada. Nende ülesanne on piiritleda piiritut, nii et inimesed saaksid Jumalast mõelda
ning neil oleks midagi, millele suunata oma kujutlusvõime ja palved. Ent niipea, kui need pildid hakkavad asendama Jumalat, niipea, kui neist saab Jumal, nõnda, et see, mida pilt ei väljenda, jäetakse sellest välja ja seda eitatakse, niipea on sündinud uus ebajumala kummardamise vorm. Viimase peatüki alguses ütleb Jung lootusrikkalt ja lootust andvalt. Küllap on lugeja mõistnud, et seni kirjeldatud arengud vastavad inimteadvuse diferentseerumisprotsessile. Diferentseerumisprotsessi võib esialgu vaadelda kui inimeses, aga miks mitte hoopis inimese ja teda ümbritseva vahel elavate tegelaste tundma õppimist. Nood on mõjuvõimsad, aga ikka kuidagi osavalt varju jäävad saatjad, sõbrad ja saboteerijad, kellest ei pääse mingi valemiga. Jung tuletab meelde, arhetüübid ei ole paljalt ettekujutuse viljad, vaid vabad ja elus subjektid. Teadvuse diferentseerumise käivitajaks on niisiis ka midagi transcendentset. Mis peamine, see, mida me nimetame psüühiliseks, nagu oli öeldud, ei ole kuidagi vähem reaalne kui see, mida me nimetame füüsiliseks. Jutt käib Jumalast ja tema õukondlastest, aga samal ajal ka inimesest ja tema avastusretkest, kus avastatavad ise enda avastamisele kavalalt kaasa aitavad. Sellele enese varjamisele ja paljastamisele viitab Jung ka lausega. Jumal tahab saada inimeseks, aga mitte päris. Alateadvus tahab voolata teadvustatusse, et pääseda valguse kätte ning samast aga takistab end selles, kuna tahab pigem jääda alateadlikuks. Paralleele Jahvee ja inimese vahel ei joonita alla, ehkki muud just kui pildil polegi. Otsesõnu väidab Jung hoopis vastupidist. Jahvee ei ole inimene, vaid fenomen, pigem midagi loomalik, looduslikku. Ta on vähem kui inimene. Paralleeli Jahvee ja arhailise valitseja vahel nimetab ta küll. Ka ütleb ta seda, et antropomorfistlikud ettekujutused Jumalast ei suuda vastu seista mitte mingisugusele ratsionalistlikule kriitikale. Samas on need antropomorfistlikud pildid ülimalt tugeva emotsionaalse mõjuga. Seega ei saa neid lihtsalt niisama kõrvale heita. Pähe tuleb igasuguseid paralleele laste ja suurte vahelistest võimalikest suhetest ja nende mõjust, mida täiskasvanuna saab võib-olla transformeerida üksnes läbi ajapikku transformeeruva suhte Jumalaga või siis inimesega, kes mingil kummalisel viisil ilmutab ühtaegu jumalikku ja heidutavat, nii nagu vanem mõjub jumalikku ja heidutavana lapsele. Eriti nii väikesele, kes mõistab maailma ainult piltides ja üldsegi mitte sõnades. Üks teemadest selles loos on jumaliku unustuse teema. See leplik, ent siiski kaeblev viis tõstatab ikka ja jälle küsimuse, miks ei rakenda Jahvee oma kõige teadmist. Jungi vastus on võluv ja ma ei saa parata, et mulle meenub siin kohal nii vastsündinu kummaliselt sügav pilk kui veidi suuremate, aga ikka veel väikeste laste maailma avastamise rõõm. Jung ütleb, me võime oletada midagi selle sarnast, et Jahvee oli oma järjestikustest loomisaktidest niivõrd haaratud ja huvitatud, et ta seetõttu oma kõige teadmise unustas. On täiesti mõistetav, et kõik võimalike, mitte kunagi varem sellisel vaatemängulisel viisil eksisteerinud objektide materialiseerumine tekitas piiritud jumalikku rõõmu. Sofial on see päris hästi meeles, kui ta ütleb. Kui ta kinnitas maa alused, siis olin mina tema kõrval kui lemmiklaps. Olin päevast päeva temale rõõmuks. See suursugune loomisrõõm kajab vastu ka veel iio piramatus, kui Jahvee kõneleb oma suurtest, hästi õnnestunud loomadest. Vaata omet jõehobu, kelle ma olen loonud nagu sinugi. Ta on Jumala töödest parim. Tema on kõigi uhkete loomade kuningas. Veel iiobi ajalgi on Jahvee võlutud oma loomingu tohutust väest ja suurusest. Mis on selle kõrval saatana torkimine või ühes jõehobuga loodud inimese kaebed, isegi kui too kannab endas Jumala kujutist? Tundub, et Jahvee on üle pea unustanud, mida see Jumala kujutis inimeses veel tähendas. Muidu ei oleks ta Iobi inimväärikust nii täielikult ignoreerinud. Tsitaadi lõpp. Jahveed võib vaadelda kui seda aspekti inimesest, mis on alateadvusest pidevalt otsustavalt mõjutatud, aga ise seda ei tea. Ta on nagu ebateadlik laps inimeses, kelleks me jääda tahaksime,
nagu Jung ütleb. Mitte see laps, kes sünnib individuatsiooni protsessi tulemusena, kellele viitavad Kristuse sõnad, kui te ei saa otse kui lapsed, ja kelle kohta Jung ütleb, et ta sünnib mehe ja küpsusest. Üleüldse hakkab tunduma, et kõik, mida me enda ümber näeme, ongi Jumala unenägu ja jumalik alateadvus. Maailm ja inimesed meie ümber on alateadlik Jumal, keda taas Jungi sõnadega saab armastada, aga peab ka kartma, kas või sellepärast, et vahel tundub, et ta ei tea, mida ta teeb, aga kelle kätes on muu hulgas tohutu võim hävitada. Pärast seda, kui Jung on öelnud, tsitaat, oletust, et maailma looja on teadvustav olend, tuleb pidada tõsiste tagajärgedega eelarvamuseks. Pärast seda, kui ta on öelnud ka, et, tsiteerin, reflekteerival teadvusel on võimatu uskuda Jumalat, kes peaks olema summum bonum, see tähendab kõige hea summa, tõstab minus pead kummaline igatsus Jumala järele, kes ei oleks minu nägu, vaid kes oleks täiesti teine, ja vaatamata sellele, et ta läbistab kõik maailmad ja inimesed. Seisaks ometi vaikevast taevast või inimnäolisest kurjusest üle, nõnda, et võiksin tema kohta ikkagi jonnakalt öelda summum bonum. Niiviisi igatsedes tõlgendan ma inimese reflekteerivat teadvust sõnasõnaliselt kui peegeldavat teadvust, kes ei saagi kuidagi näha Jumalat summum bonumina, sest tema ise ei ole see, vaid peab jääma maise ja jumaliku kokkupuute punktiks ja ühendajaks. Jungi enese sõnul piiratud egoks selle ees, kes temas elab, kelle kujul ei ole tajutavaid piire, kes teda igast küljest ümbritseb, põhjatu nagu maa sügavikud ja ääretu nagu taevas. Tsitaadi lõpp. Nii, lugesin lohutuseks edasi Robinsoni raamatut. Võib-olla on võimatu kujutleda kogu meie olemise isikliku vundamenti teisiti kui kõik võimsa isikuna, kellel on samasugune teadvuse keskpunkt ja tahe nagu meil endil ja kes on samas ka täiesti teine. Sümbolitena on need pildid võimsad ja omal kohal, neist saavad ebajumalad vaid siis, kui neid hakatakse nägema reaalsuse mõistmiseks vältimatult vajalikena. Nad muutuvad ohtlikeks vaid siis, kui nad lakkavad reaalsust vahendamast ning saavad hoopis barjääriks. Tsitaadi lõpp. Sellest igatsuses täiesti teise järele, kes laseks mul ise enda mõneks üürikeseks hetkeks sootuks unustada, räägib ju ka Jung taas ümber pöördult, nimetades Jumala igatsuseks just seda, mis teda peegeldaks. Raamatu kõige pimedama lõigu järel ütleb ta kõige lohutavamad sõnad, kirjeldades midagi selle sündimise hetkel. Ta ütleb, et see on, tsiteerin, liigutavalt koguni maagiliselt ilus, kuna sündimise hetkel kujutab iga asi kõige väärtuslikumat, kõige sügavamalt igatsetut ja õrna asja, nimelt mudelit, loo ja lõputust, armastusest ja headusest. Aga täna hommikul jõudsin mõelda, et ka igatsus summum bonumi järele võib saada ohtlikuks, sest võib võtta inimese lennukas fantaasias sellise kuju, et ununevad hoopis need öeldud mitte kunagi varem sellisel vaatemängulisel viisil eksisteerinud materiaalsed objektid, mille nimel kogu maailma loomine kord ette võeti. Või siis kipub ununema see, ja veel üks Jungi tsitaat, et loomisel see tähendab maailma üleminekul konkreetseteks ajas ja ruumis toimuvateks sündmusteks, hakkavad asjaolud üksteise vastu hõõrduma ja põrkuma. Lõpetuseks panu vabandust kõikide tõlke vigade pärast selles raamatus, selles materiaalses objektis siin. Ma tänan, et te mu ära kuulesite ja annan sõna tagasi neile, kelle vaatenurk on täiesti teine, aga võib-olla ka mitte päris. Aitüma! Tagasi! No nii, ja siis me võiksime kolmekesi natukene rääkida sellel, mis on kuuldud ja et see asi nagu ei läheks liiga abstraktseks ja säiliks siis side eluga nii nagu me teda tunneme. Et ma kujutan ette, et Kristen,
kujutades, et mis moodi sinu siukene tööpäev võib välja näha, et tuleb sinu juurde üks inimene, ma kujutan ette lihtsalt, lased fantaasiale vabalt, kes saab aru, et kui ta niimoodi jätkab, et siis ta lõpetab halvasti. Ta saab aru, et see et on punktis A ja et seal punktis A on, et sinna ei saa jääda. Ja tuleb liikuda siis punktist A punkti B, mis on mingi olulise parameetri järgi sellest punktist A parem. Ja nüüd on minu mõelest see kõige olulisem küsimus ja see oli see, kus ma hakkaks seda asja nagu arutama, et mis satse siis lõpuks ikkagi on seal, kes sest punktist A punkti B hakkab liikuma. Et minu jaoks on see, nii vähe kui mina olen selle psühholoogia ja psühiaatriga kokku puutunud, on see, et mina defineeriks isiksust sellise alamisiksuste kaootilise jõuguna. Et see on ikkagi mingi sats, mis hakkab sellest punktist A punkti B liikuma. Ja siis on see küsimus, et kes on selle satsi kaptensiseks. Ja kuidas haakub nüüd see, mis see tundus mulle huvitav, et see Jungi see kolmetine struktuur, et olen mina, ise ja vari, et kuidas sa need, nad on kaks erinevat asjale vaatamise viise, eks ole, et kuidas sa võib-olla hakkaks sealt seda asja niimoodi arutama, et kuidas need kaks asja nagu kokku panna? Et siin on mitu punkti ja kindlasti Jungil ei ole ainult kolm, vaid tal on ka neli, millest on palju kirjutanud ja võib ka 12 panna sinna, et igasugust variant on, aga võib-olla tulla selle esimese asja juurde, et ühest küljest sinna minu juurde võib sattuda kes iganes. Ja tulebki inimene, kes lihtsalt tunneb, et ta võib olla... Ja ta peab mingi probleem olema. Et ta soovib mingit peegeldust millestki või mingit vastuvõtmist. Aga mitte talle ei pea mingit probleemi olema, vaid meil kõigil ongi, kaasa arvatud sinul ja minul. Et selles mõttes ei ole üldse vahet. Lihtsalt küsimus on selles formaadis, et tänapäeval Eestis ka hakkab natuke juba niimoodi minema, et on okei käia psühoteraapias, et see ei ole nagu süüdi asi või et ega ka haige asi, vaid see on okei asi. Nüüd, kui sinna juba jõuda, siis et kes siis seal kuhu liikuma hakkavad, et esiteks on see, et alati võib juhtuda see, et me hakkame nagu ringiratast käima. Sellises nitsiaanlikus mõttes igavest kordust käima. Nagu. Me jõuame ikka samasse punkti. Ja niimoodi käimine on ka mõnes mõttes nagu vahel kasulik. Sest et tuleb mitu korda ennast reflekteerida enne, kui tekib võib-olla julgus muutuse võimalikuse suunas. Sest see on hirmutav. Teisest küljest jälle, kui me räägime individuatsioonist, kui sellest teekonnast, millest punkti jõudab. See küsib vahe, et aga see põhiprinsiip on ikkagi muutus. Ma ei kujuta ette, et keegi tuleks sul niisama sul enda paptama, et investeerida aeg ja ilmselt ka raha selleks, et lihtsalt. No. Et ikkagi see täi, kas oled sa sellega nõus või ma olisin küsinud, kas see käima lükkaprinsiip on ikkagi mingi muutus? Me ei tea tegelikult motiive ja eriti kui me mõtleme selle peale, et suur osa motiive on ka teadustamatud, siis seal hakkab alles nii-öelda avastamise protsess, kaevamise protsess, kui ta üldse hakkab, sest vahel on nii, et ka see protsess ei saa alata, sellepärast, et seal on kaitsed peal ja inimese mina kaitseb ennast selle eest, mis seal võib tulla. Aga mis ma tahtsin öelda selle individuatsiooni kohta on see, et teisest küljest see individuatsiooni tung on meil kõigil olemas. Et see printsiip, et me muutume, liigume... Paneme selle individuatsioonil, et selline maakeelsese murrakusse ka, et mida see võiks tähendada? Võib-olla hästi lihtsustatud võib öelda, et see on see ise endaks saamise teekond. Küpsemise teekond, terviklikkuse, integreerituse ja samas ka eristumise ja diferentseerituse suunas liikumine. Ehk et kui me liigume või kui midagi nagu toimub inimese hinges, siis jah, Jungi järgi see mõte on jõuda sellise tervikuni, mida siis see ise või self või ka selles Iobi teoses just kui Kristuse tulek või Kristus ise oma isikus võiks psühholoogilises plaanis nagu tähistada. Aga see on see, et iga inimese teekond on ikkagi niivõrd individuaalselt erinev, et isegi kui need kui me räägime ka arhetüüpidest kui sellistest elavatest, reaalsetest nähtustest, siis see, mis moodi üks arhetüüp elulistes sündmustes, inimsuhetes, ka meie
eelnevate põlvede ka kaasas olevatest jadadest või noh, mälestused on vähe öelda, sest et meil ei ole isiklike mälestusi, nad võivad tulla üle nii-öelda kollektiivse teadvustamatuse kaudu. Et seda on nii palju, et see kombinatsioonide arv ongi võib-olla lõputu. Aga sellest hoolimata on meil võimalik tunnetada, mõista ja ühendust saada just nimelt ka mingil sellisel universaalsel või kõnetaval viisil. Ja seda Jung selle Iobi teosega teebki. Et ta loob, mina nimetsin seda siis uduks, mis võib muutuda nähtavaks. See oli hea kujund. Mm-hmm. Ja, et see, ma hakkaks sellest udu kujundis kinni ja läheks siit Kristiinaga edasi. Ma ei saa nagu teist, kuidagi seda, mul on raske seda teistmoodi ette kujutada, kui inimene, kes ikkagi see, mul tundub, et see käivitavaks printsiibiks peab olema mingi muutuse vajadus, sest no, kui sa ja siin ma olen Kristiniga täiesti nõus, et meil on kõigil see, ilmselt me oleme niimoodi ehitatud, et me näeme kogu aeg on kuidagi näeme mingit edasi liikumise võimalust või vajadust, on see siis parajasti tugevamalt või nõrgemalt esitud, aga ikkagi, et kes on see, kes on, mind huvitab kõige rohkem, kes on see, kes võtab siis nüüd selle satsi kokku, see, mis on siis alamisiksust anarkiline jõuk ja ütleb, et nüüd hakkame liikuma sinna. Ja mõnus see haakus sellega, mis sina, Kristan, oma selles sõnavõttes ütlesid, et see küsimus ei tule samalt tasandilt. Jung küsib paljude muude asjade kõrval, ma kujutan oma loomingus, läbi oma loomingus selle järel, et kes see on, kes me siis tiimi kokku paneme, et selle satsiniga ei korduks. Aga kas siin on küsimus ka selles, et mida me teadvustame, et kas see nagu muutub, kes see juht seal on, et alguses me teadvustame, et see juht on see sama, keda ma tavaelus pidevalt teadvustan, et mina kontrollin kõike, mis mu ümber toimub ja siis juhtub midagi, mis mul absoluutselt ei meeldi või mina enda sees tunnen midagi, millega ma ei oska midagi peale hakata. Iiobi moment siis oli Ja siis selle protsessi käigus võib-olla see juht hakkab nagu mingis mõttes muutuma, kas nii võib öelda? Kas see juht oleks siis Jungi selles terminoloogiasse ise nüüd või? Et see on ka hästi huvitav, et me nagu juba mõtleme niimoodi struktureeritult, et just kui peaks olema juht ja kese. See on jälle meie psüühika eripära, et me oskame vaid nii mõelda. See on jälle hästi selline maskuliine printsiip struktureeritud, et kui me lähemaksime feminiinsesse mõtlemisse, siis tooksime siia sellise kaose printsiibi sisse, siis see kese läheb hoopis millekski muuks. Aga kui tulla Jungi teooria juurde, siis Jung räägib, et erinevates inimese hinge arengu faasides on selleks juhiks hoopis erinev nähtus. Et elu esimeses poolkaares selleks olekski selline mina või ego. Teises pooles me püüame seda egot integreerida kõik võimalikuga ja nad räägivad siis sellest, Edinger räägib sellest ego-selfi teljest. Ehk et kuidas see... Selv oleks siis see kõrgem mina ise, nagu see. Jah, see sama ise nii-öelda eesti keeles. Et see muutub erinevat moodi ja loomulikult seal on tupikteid. Et siin on nagu hea näide, on jälle see sama meie kangelase teekond või mütoloogilised kangelaslood, mis üldjuhul räägivadki mina kujunemisloost. Kuni sinna maale, kus see... See mina kujunemisuga on siis individuatsioon? See on ka individuatsioon. See ei ole individuatsioon? On ikka. Loomulikult. Me ehitame mina üles, aga ühel hetkel see mina enam ei funksioneeri nende vajaduste ja sellel arengusuunal, kuhu hing ihkab minna. Ja siis on küsimus, et mis selle mina loomise teekonnal... Aga kuidas sa nüüd paned, vabandas, ma olen jõukene paandunud struktuuride vang, et ma ei oska nagu teisitelist. Mm-hmm. No lihtsalt ma pean tunnistama siin. Mm-hmm. Aga kuidas nüüd hing mahub selles terminoloogias? Meil on siis see mina... Uh-huh. Ise, no, hing on, kuidas see nüüd sinna sellesse, hing, ma lihtsalt üritan tõesti aru saada. Otsetõlkeliselt on hing ikkagi Jungi arhetüüpses mõistestikus, hing on anima. Ehk siis ongi see naiselik pool, millest me oleme suhteliselt. Ja naise mehelik pool siis, eks? Ei, animus. See on animus ja see võiks olla pigem selline tõlkeliselt selline vaim kui hing, et niimoodi nad on seda... näidavad, aga see läheb keeruliseks, kui ei ole seda tausta teadlikust. Aga see selleks, et
et mis see mõte on ju see, et tegelikult me see hinge arengu lugu võib ju, me võime panna ka nii-öelda üle võlli, ehk me võime ka oma nii-öelda, just kui oleks olemas mingi loomulik, aga tasakaalustatud teekonnalt nagu kõrvale, mida siis psühanalüütilises terminoloogis nimetakse perversiooniks, kõrvalkaldiks. Ja see ei pea olema ainult nagu seksuaalsusega seotud, et mõnes mõttes on, noh, me võime perversseks pidada ka mingid ühiskondlike nähtusi või viise, kuidas me teine teisega nagu suhestume. Ja võib-olla see hinge integreerimise küsimus on just nimelt see, et kui kooskõlaline või tasakaalustatud ma hingeliselt olen. Ja siia ei kuulu ainult arhetüüpne mõõde, siia kuulub ka ühiskondlik kultuuriline mõõde. Et kuidas ma integreerin ennast nii ühiskonnaga, nende vastuoludega, mis sealt poolt tulevad, kui selle sisemise vastuoluga, mis on eos juba sisse kirjutatud meile, mis selle Iobi probleemina ka tõstatud. Ja nüüd on veel see küsimus, et kuidas ma need kaks poolt ühendan niimoodi, et mu hing jääb rahule, mitte ta ei ole sellises eksistentsiaalses ängis, et ma ei saa aru, kes ma olen või mida ma tahan või kuhu ma liin. Ja need on universaalsed inimkonnaga alati kaasas käinud probleemid. Ja siin ei ole, ja nüüd ma tulen selle sama juurde, millest ma ennem rääkisin, selle küsimise kohta. Kui inimene tuleb psühoteraapiasse ja ta küsib vastust ja ta küsib seda intensiivselt, siis see ongi lõks. Ja see on lõks sellepärast, et see vastuse küsimise koht tulebki ühest funksioonist või kahest funksioonist. See on siis Jungi järgi need neli põhifunktsiooni, mõtlemine, tundmine, aistingud ja intuitsioon. Ehk me opereerime maailmas või suhestume mõnes mõttes nagu ühekülgselt või kaldu tugevamalt ühte teise funksiooni. Kui me tuleme... Ehk siis selles minu mõistelises raamistikus, kus ma üritan nüüd seda Jungi selle pildiga kuidagi kokku saada, et selle küsimus esitab mingi osa sellest tiimist, milles ma siis... See, mis sa praegu teed, on see sama, et... Olema väga niimoodi... See on see sama asi, mis... Ma see juttu järgitab üldse, minu poole. See on see sama, mis on seal Iobi küsimus, et sa küsid õigustust. Ja kui inimene tuleb teraapiasse, ta küsib ka õigustust ja ta küsib ka lahendust vahel. Aga seda Iob ei saa. No jah, inimene on sellega... jällegi kogu see võistkond. Jah, aga Iob ei saa ju seda, et Jahve talle ütleks nagu otsese nagu vastuse, vaid midagi peab tegelikult protsessima ja mõnda aega. Ja see on ka see, et kui tuleks see teraapiasse, eks ole, häda on nii hull, eks ole, hing karjub ja tahab lahti saada sellest valust. Ja? Aga sellest, nagu ma ütlesin, ei saa põgeneda, vaid sellega tuleb olla. Ja võt, see olemine on see, millega me ei taha olla täna. Sest meil ei ole ka sellist kandvat õpetust või kultuuri. Ehk mõnes mõttes nii mõnigi religioon on olnud selleks kandvaks pooleks, et inimene saaks sellega olla, selle ängistava poolega. Ja see ängistav pool ei ole nüüd on ka küsimus, et kuidas sellesse suhestutakse. See, mida mõnes mõttes Jung kritiseerib, on see, et see pool, see õpetus on olnud ühekülgne. Ta on meile näidanud... mõnes mõttes keeldu ja karistust, aga ta ei ole suutnud näidata teatud mõttes seda pehmemat naiseliku poolt, kus meid aksepteeritakse, hoitakse ja võetakse vastu tingimusteta. Aga annamegi siin nüüd see feminiisele aspektile sõna, et mis sa sellest kahe pässi... Ma võtan see pässi tiitli enda. Aga muidugi seda sõna võiks anda ka enda feminiinsele küljel. Jaa, täpselt. Mis sa sellest õpetatud kolleegide vestlusest arvad? Esiteks ma tahtsin seda lihtsalt öelda, et see juhi küsimus, et kes siis nagu juhib seda kampa, et kui ma nüüd õigesti aru saan sellest raamatust... Aru saada küsimus. Jaa. Aga mina sain aru, miks sellele on võibolla raske, miks sellele tähendab ei saa, eks ole üheselt vastata, on see, et noh, see ise just kui, kes peaks nagu see juht olema ja kes kuskilt just kui nagu sügavalt mõjutab, tegelikult hõlmab endas lihtsalt niivõrd paljut, et ta ei ole mitte üks tegelane paljudest, vaid tegelikult ta on nagu kõik need tegelased, kui ma õigest olen aru saanud. Noh, ma lihtsalt on praegu. Kas ka mitte osa kultuuris siis veel, eks ole, et see ei ole ainult see molekulide... Et ta ei õlva ainult seda struktureeritud molekulide kogumit, millele valitsus on koodi on, isiku koodi olnud, vaid ka seda, kogu seda kultuuri, millesse me oleme mässitud. Kas võib nii mõelda? No, ega vastuse horisont on täpselt nii kaugel, kus on meie arengu faas.
ja minul ta väga kaugel ei ole. Et, ja selles mõttes ma saan ka oma tööd teha, et ma olen enam-vähem seal sama kaugel kui need inimesed, kes meil ühiskonnas on, seega ma saan nendele peegelduseks olla. Kui seal oleks inimesed, kes on kaugemal, ma arvan, mul ei oleks pointi. Küll aga mõnedki kultuurid on läinud nagu teist teed, et nad ei ole oma praktikates ja usulistes toimingutes niivõrd keskendunud just nimelt sellele, mida meie nii-öelda oma väga ratsionaliseeritud ühiskonnas püüame saada, et otsida tõde ja vastuseid. Vaid pigem on läinud just nimelt sellesse teise poolde või püüdnud nagu mõtlemisest eemaldud, et olla ligi millelegi, mis ei ole mõttefunktsiooni keskneks, kõik kas läbi meditatsiooni või mõne muu praktika. Ja küsimus ei ole nüüd see, et mis on parem või halvem või mis on õigem vaid küsimus, et kui me vaatame seda kui psüühika võrdpilti, neid kõiki võimalusi, siis kuidas ja kas ja milleks oleks vaja seda tervikuks luua või kokku võtta või ühendada. Ma arvan, et Jungi elutöö seisneski selles, et ta püüdis luua selliseid meile mõistetavas keeles pilte, tekste, praktikat, mille kaudu see integratsioon või kildude kokkupanemine oleks võimalik. Ja paratamatult me kõik oleme selles mõttes kildudeks, et meil ei ole ligipääsu sellele, teadvustamatule, mis meil väga varajasest lapsepõlvest või ka võib-olla eelmistest põlvedest on nagu kaasas selles kollektiivsest teadvustamatusest. Ei tunne kõiki kildusidki seda. Me ei saagi nendele ligi ja ei peagi ka saama alati, sellepärast, et psüühika ja just nimelt see ülesehitatud mina vajab ka kaitset. Aga ma võib-olla mulle tundub, et me läheme natuke ka hästi sinna psühoteraapia liini. Ja seda ma hakkasin pihta. Et äkki läheme, et võib-olla rahvas on huvitatud just nimelt sellest... Aga küsime rahva käest, millest on rahvas huvitatud? Sellest, millestki jumalale läheme. Tere, mul just tõlkimise poole pealt on küsimus, kas eesti keeles jätkus kõiki hing, vaim, ise, ego ja kõike seda termineid, terminoloogiaid, seda ilma, et seda tõlkida? Tegelikult selles raamatus Jung niimoodi seda struktuuri välja ei too üldse. Selles mõttes ma ei pidanud neid mõisteid tõlkima. Kõige raskem oli see teadvus ja teadvustatu ja kas teadvuse sisu. Võt, see on väga huvitav küsimus, et mis on teadvus? Kas teadvus on see, mis on teadvuses või see, kes teadvustab? Ja siis mul tekkis enda sees nagu selline dilemma, et kas kui me räägime sellest, et alateadlik materjal peab konfronteeruma teadvustatuga, et kas see teadvustatu on see sisu, see, millest ma olen juba teadlik, või on see teadvustaja, et kes seal siis õigupoolest kohtuvad, ja see oli minu jaoks keeruline. Sest neid teisi egoid, kõiki neid Jungi termineid selles raamatus ei ole üldse. No seda ütleb ka põhivoolu psühholoogia, et üks suurimaid hirme, mis inimesel on hirm määramatuse ees. Aga teadvustamatu, juba sõnaliselt, eks ole, ongi see, mida me ei tea. Ja inimesel, nii nagu tal on hirm jumala või jumaliku või millegi, mis selle mõistega on kuidagi esitletud selle ees, nii on tal hirm ise enda psühika nende poolte ees, mis ei ole kättesaadavad või mis vupsavad ülesse mingil ootamatul hetkel ja lõhuvad ära kogu selle struktuuri või selle usu või selle teadmise või selle kindluse, mis meil on olemas. Ja see on nüüd see õppetund, et eks ole selle raamatu näol, et kas ja kuidas on võimalik sellega suhestuda nii, et ma ei lagune ära, et ma jään alles. Ja mitte ainult ei jää alles, vaid see läbi, just nimelt see läbi, mul on võimalik teha kvalitatiivne hüppe või liikumine või teadlikuks saamine või ühendada ära teadvustamatu ja teadvustatu, eks ole. Ja mulle tundub, et see raamat omal imelisel või imetabasel moel nagu annab selle udus olemise või selle udutunnetuse kätte. Ja ma arvan, see on ka maksimum, mida saab teha. Ja see on täpselt see sama, mida psühoterapeut saab teha. Et ma ei saa isegi suuna viita selles udus näidata. Siis ma eksin, sest see ei ole tema tee, see on minu tee, siis kui ma seda näitan. Noh, see võid aitama tal selle suunavida, kui tegi püsti panna. Aga mul on võimalik tal temaga koos nähtavas kauguses selles udus viibida. Ja sellest ligimese lähedusest või jumala lähedusest, eks ole, kui me ei räägi terapeudist, vaid inimese sise dialoogist, sellest võib piisata selleks, et see läbimurre saab võimalikuks ja muutus või lähedus saavad võimalikuks. Aga ei pruugi.
ja ei pruugi sellepärast, nagu me näeme ka no, piiblist erinevate näidete puhul, et need on vaid vähesed, kes kannatavad selle välja, selle sisemise valu, selle võimatuna näiva ebaõigluse, et enamus inimesi no, paneks põgenema või hakkaks lõksu lõhkuma või võitlema selle vastu. Ja see sama on juhtunud, eks ole, ka religiooni loos religioonidega samamoodi, et hakatakse põgenema või võitlema, aga olla selles udus on keeruline. Ja selles mõttes, mis puutub religiooni lukku, mulle praegu meenub see paraleel, mis ta tõi esile, et nii nagu on lõhe katoliku kiriku ja protestantliku kiriku vahel, et see, mingis mõttes võib seda lõhet kirjeldada ka just lõhena inimeses selle ratsionaalse ja võib-olla pildilise või intuitiivse vahel ja nagu ta ütleb seal protestantliku kiriku kohta, et too ei tohiks oma vanema tõde, ehkki too on ebameeldiv kuidagi alahinnata või tähelepanuta jätta, vaid tegelikult on talle tänu võlgu oma olemasolu eest. Et võib-olla see on ka see paraleel, et laps alguses inimese elus ongi see pildiline, see on tegelikult nagu põhi ja sinna peale tuleb ratsionaalne. Et mis on ka kristluse probleem psühholoogilises plaanis, on ju see, et mingid asjad on olnud hästi ära lõigatud, ala surutud. Ja Jung püüab ju näidata seda, et mis on selle hind inimsüühikale. See tähendab seda, et tema terminoloogias mingid asjad lähevad varjule. Ja kui see tasakaal läheb proportsionaalselt väga paigast ära, siis see arhetüüpne jõud ujutab ja võib ujutada selle teadmuse noh, täiesti üle. Ja see on see, mis sõna otses mõttes, see ongi kuri või kurjast. Kui nad ei ole, nad on niivõrd splitted või niivõrd eraldi dissotseerunud, et tasakaalu printsiibi jaoks on vaja, teine ujutub üle. Ja seda me näeme, mis toimub ühiskonnas, poliitikas, kus iganes. Et see vari vupsab üles aeg-ajalt ja ujutab jälle üle mingid ühiskondlikud asjad ja siis see muutus on plahvatuslik. Nii nagu Lotman kirjutab ka kultuuris ja plahvatuses, eks ole, et need ühed süsteemid vahelduvad teisega ja see ülemineku aeg võib olla hästi kiire plahvatuslik ja hüppeline ja seda me oleme näinud noh, ka Eesti ajaloos, eks ole, kuidas see, mis siis toimub, et mis 90-ndatel alguses toimus, eks ole, ühiskonnas, nii sotsiaalses plaanis, majanduslikus plaanis või mis tahes ka kuritegelikus plaanis. Et tänaseks me oleme, noh, kus me oleme? See on suur küsimus. Ja kus me oleme ühiskonnana, kus me oleme isiklikus plaanis? Ja võt see isikliku plaani vastutuse võtmine on see, mida Jung paneb meile ka südamele. Et me vaataks sinna. Aga see on just see, mida me ju ei tee siin maailmas täna. No jah, nii kaua, kui see on võimalik, no, ma kutan, et nii kaua, kui see on võimalik, me ei vaata sinna, aga siis ühel hetkel tekibki see sama iiabimoment, mis sunnib meid sinna vaatama ja siis on küsimus, et kuidas me sellega siis... No, Jung ise ju ütleb ka selles samas raamatus, et tegelikult on vaja, et see tõuke jõud ikkagi on mingi ülimalt emotsionaalselt laetud situatsioon, ikkagi konflikt, reaalne konflikt, mis tõukab tagant. Minu, kes ma ei olnud selle teemaga praegu üldse kokku puutud, oli väga valgustav teadasaamine see just, et enamasti sõjas ei rindelt tulnud sõdurite puhul, et kes on selle posttraumaatilise stressiga. Et enamikul juhtuda on selle stressi, posttraumaatilise stressi põhjus see, mida nad, mitte see, mida nad nägid pealt, vaid see, mida nad ise tegid. Et nad ei suuda... Et noh, jällegi see on see teadvatamat ja noh, täiesti aru saada, kui sa oled siin 18-aastaselt käid siin Tallinna sellises kenas äärelinna koolis ja mingitel põhjustel satud, ma ei tea, Afganistani näiteks, mis ei ole üldse ju tuulest võetud lugu siin, et see... Et need jõud, mis sust võivad vallanduda, millest sa oled olnud täiesti õndsas teadmatuses, ongi selleks. Et tõepoolest, et ega, kui me vaatame traditsiooni, siis traditsioonilistes arhailistes kultuurides on olnud mingi küpsusastme tegevus. Selleks on läbitud teatud rituaal ja siis on saavutatud see küpsus hetk ja siis on võidud minna sõtta või palverännakule või naistvõtma.
et see ei ole nii, et iga keel võib teha igat asja, et selle psüühikal ja ka siis sellel egol peab olema teatud küpsus. Ja noh, minu lemmik teema Kalevipoeg on ju ka ühe ego kujunemise lugu, nagu Sirje Purga sellest räägib. Ja seal on just nimelt see sama, et mitu korda pidi Kalevipoeg enne noh, eksima või untsu minema või kurja tegema, enne kui tema psüühika oli piisavalt küps, et olla valmis silmitsi seisma kurjaga sellisel moel, et oleks võimeline sellega nii-öelda vahetult kohtuma ja seda integreerima endasse. Küsime rahvakest jälle vahepeal nõu, et mis on teil tekinud mingeid? Praktilist laad, et kui see inimene tuleb sinu juurde ja ta püüab siis abi saada, et ja küsib küsimuse ja sa ei saa talle küsimusel vastata, nagu sa ütlesid, et nagu otsest vastust vist ei saa anda, eks ju. Ja suundagi see näidata, et see tee tuleb leida ja seiklete seal nagu kaks stiili udus. Et ma kujutan ette, et 80% siis su nagu patsientidest või klientidest arvatavasti nagu kaotavad selle huvi või et noh, et ei tule enam. Et kuidas sa neid hoiad, et nad jätkuvalt su juures käiksid ja kas sa paned nad nagu seda oma küsimust või probleemi, mida nad püüavad sulle edasi anda, kirjalikult ka nagu paperi peale panema, sest tundub, et see võiks olla pool lahendust, kui nad sellest ise aru saad või sina aitad neid selleni jõuda. Mõte on hästi, või küsimus on hästi, hästi kift, mulle meeldib. Aga et kust see eeldus on, et 80% kas kaotame huvi? See on minu arvamus, et 80-20 elus töötamist. Et üldiselt on niimoodi, et see ongi 20% või isegi veel väiksem protsent, kes üldse tuleb sinna. Et juba see inimene on tegelikult teinud suure valiku, et sinna üldse tulla sellisesse maailma, kus on võimalik ise enda sisse vaadata. Ehk tal peab olema huvi. See, et tal ei ole huvi, siis ta läheb ära, siis teda ei olegi. Et need, kes tulevad, nendel on huvi. Ja teine pool on ju see, et mis võiks olla veel huvitavam. See on see, mis ma räägin, et kui olles kogenud või kuidagigi saanud ühendus sellega, kes ma olen, kuidas mul veel kunagi saab olla igav. Ehk et inimese hing või psüühika või mis iganes muu mõiste, mida me kasutame, ta on lõputult avastamist väärt või huvi tekitab. Nüüd kui meil ei ole seda huvi, meil võib olla teatud seisundid, noh, oletame, et inimesel on lein. Tal ei ole tahe, et ta leinab, ta on leinas, mis ongi loomulik protsess, siis tal ei ole teatud asjade suhtes huvi. Aga see ei tähenda seda, et ta selles leinaprotsessis ei võiks vajada seda kohalolu või peegeldust või udus olemist, mis aitab tal selle vähese huviga protsessi nagu lõpuni käia või sinna maale käia, kus see eluvaim või elujõud hakkab käima oma teed uuesti. Nii et siin ei ole üldse küsimus selles, et kas et huvi kaoks ära. Et kui inimest huvitab oma hing ja ta on aru saanud, et selle huvi kaudu, selle läbi mul on võimalik mitte ainult lahendada mingit konkreetset probleemi, just kõik, kas on suhte probleem, tööalane probleem, tervise probleem ja nii edasi, vaid selle läbi on võimalik siseneda täiesti uude ruumi. Et ma arvan, et Jungi lugemine nagu avab selle ruumi ka. Kas ma võin ühe asja vahele, et meil koolis, koolijuht Tiivika Simmul, tema alati ütleb tegelikult seda, et kui sa näed lapses probleemi, siis sa pead hakkama muutma ise ennast. Ja siis sa hakkad nägema, kuidas lapses see probleem hakkab muutuma. Et selles mõttes ma tahtsin öelda, et see huvi hoiab ju ka see, et sa näed, mis moodi üldse kõik hakkab muutuma. Et mitte ainult see minu enda sisemus ei ole huvitav, vaid see protsess kõik ise. Absoluutselt. Ja vahel juhtub ka veel seda, et tuleb välja, et see probleem, mis inimesel on, see ei ole tema oma. Vaid me kanname kellegi teise probleemi, kellest me paratamatult oleme nagu nii tugevalt seotud. Et selle eristamine võib ka suure koorma nagu ära võtta. Aga kokkuvõttes ka selles psühoterapeutilises protsessis lõpuks me jõuame ikkagi nende samade suurte küsimustel. Selle sama ka IOV problemaatika, nii mingisuguse
enda sisemise vastuoluline. Ja nüüd on küsimus, et aga mis siis saab? Ja tegelikult saab seda, et see hetk, nii nagu sellest on kirjutanud ka Kierkegaard või mõni teine eksistentsiaalne filosoof, et sellel hetkel me tegelikult näeme, et kes me oleme selleks, et oma selles elu hetkes. Ja see, kes me oleme, see võib meid hirmutada, see võib meid tahta panna jooksu ise enda eest, mida me ka teeme tihti peale. Aga see võib jätta meid ka sinna uttu tõdema seda, vastu võtma seda ja sellega võib-olla elama, integreerima seda. Aga see, mis juhtub, see ongi see, mis on minu töös hästi põnev, sest et igal inimesel on need arengufaasid ja need võimekused või valmidused erinevad. Integreerimine tähendaks siis nüüd ikkagi seda mosaiigi kildudes siis millegi see poolmõistliku kokkupanemist. Ja, sest meil ei ole teissugused mõistid praegu. Ja? Et võib-olla see integreerimine tähendab ka seda, et kui me kasutame udu metafoori, et see udu, ma ei tea, et kui me mõtleme selle peale, et mis asjad on olnud need ilmutused. Suvel oli ka mul võimalus käia Lourdes, kus Neitsi Maarja ilmutus väidetavalt toimus. Et mida... Kus vaad? Lourdes, Prantsusmaa. Aha, nii. Et me näeme, et ühest küljest selle kohta on ka tehtud üks äge dokfilm, mis näitab mõlemat poolt, näitab seda, kuidas see kaasaegses tarbimisühiskonnas, milleks see fenomen võib juhtuda saada, milliseks tarbimiskeskuseks. Aga teisest küljest ka näitab seda, et milline selline psühholoogilises plaanis see seletamatu kollektiivse välja mõju võib olla. Et tegelikult seal tõesti toimub midagi. Mingid inimesed tõusevadki ratastoolidest nagu püsti, et need on faktiliselt ka olemas. Ja Jung püüab nagu meile mõnes mõttes oma aegse teadusliku lähenemisega püüda nagu arusaadavaks teha, et kuidas sellised fenomenid üldse võimalikud on. Et mida psüühikas, mis siis psüühikas toimub? Et kui suured ressursid võivad olla teispool seda, kuhu me ei ole jõudnud, mida me metafoori keeles või sümboli keeles võimegi pidada sellisesse jumalate maailmasse kuuluvaks. Aga psüühika sisas me võime pidada kas siis psühhoidseks või millekski, mis on teispool seda, kuhu mina teadus ei jõua, mis ongi selle kõrgema mina või arhetüüpse maailma osa. Mingid maailma osad on meil sealt ligipääsetavad ja vahel ka vastavalt meie arengufaasile paratamatult ligipääsetavad, lihtsalt vupsavad meile üles. Aga mingid jäävadki võib-olla meie eluajal meile suletuks. Aga kui me endaga tegeleme, siis see maailm võib hakata omane. Aga ei pruugi. Ja väga palju sõltub ka meie enda loost, et võib-olla niivõrd raske traumaatiline lugu, et ellu jäämiseks on vajalikud, palju vajalikumad need kaitsed, kui see, et minnakse sügavustesse otsima sõrmust või tarkade kivi. Ja selle määrab ära selle inimese enda valmisolekiga. Mina ei tee käiku ega ei ütle, et kuhu me läheme. Me läheme täpselt sinna maale, kuhu see inimene sellel hetkel on valmis minema. Ja tema läheb. Mina olen lihtsalt kaasas. Mõlemale teile veel üks küsimus, et meil oli siin 2 kuud tagasi, oli ka loeng Jungist ja ma võtan tõenäoliselt mitte väga... Ma väga ei eksi oma järelduses, kui ma ütlen, et mulle ei mulje, et akadeemilistes ringkondades ei ole Jung nagu väga innatud psühholoogina ja üldse mõtlejana. Et mis sa, Kristiina, arvad? Kas sa arvad, et sa olid vist ka loengul, et kas sa arvad, et see järeldus on põhjendatud ja miks see nii võiks olla? Mis sa arvad? Ma mõtlen, sa oled vahel ise mõnda asja nagu põhjendanud temperamendi tüüpidega. Et mulle tundub, et nii nagu ka õigeusu kirikus isegi öeldakse, et kui inimene otsib nagu staaretsid, kes saaks tale nõu anda, et peab leidma sellise staaretsi, kellega ta klappib. Noh, ma arvan, Jungiga peab nagu klappima see temperamendi tüüp siis. Et ma ei oska öelda teadusmaailmas. Võib-olla siis, ma ei tea, ma ei hakkas spekuleerima. Kuuleme Kristjani ära. Kuna mina ei viibinud seal, siis mul ei ole õigust midagi öelda. Aga mul on aimu sellest... Juua ka palju kuhugi. Mul on aimu sellest, mis seal toibuda võis. Ma tean, kes seal esinesid. Et mis ma ikka ütlen? Ma ütlen seda, et igal ühel oma udu. See on päris. Vahel mõne ei ole üldse. Udu ei ole. Mõnes piirkonnas on kõrb ja ei ole udu.
Ja kas te see seal ka ei tahaks nagu päris olla vist või? No mõned tahavad. Et me näeme, et, ja, see... et igas kohas elab keegi. See on ka õige, jah. No seda sa ütlesid hästi. Nii, aga vaatame, kas on siin meil saalist veel mõtteid. Ma tuli siin üks mõte, mida ma tahaks võibolla kui hakata. Iga otsin siit selle välja. Et seal sinu ettekandes sa rääkisid sellest feminiimsest poolest ja kuidas siis kristlus on võibolla oma nendelt pigem just siis maskuliinne või lääs ka ratsionaalne, et võibolla natuke seda feminiimset poolt, et kas me siis kas see tee edasi rohkem integreerida siis seda feminiimset poolt või naiselikust või kuidas see üldse või näiteid, kus on siis kultuurides on siis see feminiimne rohkem siis dominantne? Ma nii hästi kõiki kultuure ei tunne ja olen oma lühikes elu jooksul ikkagi enamasti läänes viibinud korra, olen ainult Aasias käinud Jaapanis. Võibolla ma oskaks aidata otsida seda ruumi, et ei ole vaja kaugele minna. On vaja minna naise juurde. Ja naine võib avada neid maailma võibolla paremini, kuigi meil on ka väga palju, noh, tänapäeval on kõik asjad hästi segunenud. Meil ei ole võibolla nii eristatavad sellised maskuliinsuse ja feminiinsuse avaldused. Aga üks võimalus on kindlasti liikuda, mida Jung kindlasti kiidaks heaks, liikuda muinasjutude juurde. Ka meie enda Eesti muinasjutude antoloogias on hästi palju selliseid muinasjutte, mis just rõhutavad seda, kuidas naiselikus kaose maailmas asjad käivad või kuidas ka naise feminiinse individuatsioon on natuke teissugune. Ja üks lugu, mis on vist Vendade Grimmide oma, on Käteta naine, mida ma soovitan lugeda. Käteta tüdruk, kuidas see täpselt, ma ei mäletagi, Käteta naine. Ja, ja no, ma ei hakka seda muinasjuttu siin ära lugema teile ette, et ma arvan, et seda võiks ikkagi igaüks vaadata järele. Aga no, on ma... mingi aimu võiksid ikka anda natuke. Mm. No, seal oli üks möldri tütar, ja, kes... Ütleme, struktuuri mõttes see lugu on selles, et selleks, et lahendust otsida, ta ei saanud mitte liikuma. Nii nagu me meestena hakkaksime otsima sõdalastena, kangelastena mingisugust varandust, vaid pigem vastupidi, et ka tema käed elu saatus võitlistalt ära ja ta pidi jääma pigem paigale ühte kohta. Aga see individuatsioon või lugu hakkas ikkagi edasi liikuma ka sellest, et ollakse paigal. See sama udusseismise võrdpilt, et me ei pea alati selleks liikuma ja jooksma, mida ma olen ise hästi palju teinud, vaid vahel on see lahendus hoopis teises kohas. Ja jälle psüühika mõttes see jooksja või maskuliine külg võibolla on see ratsionaalne külg. Et on veel uvitavaid raamatud, mida võibolla ei tohiks üldse nimetada, et inimesed vaatavad, et siis noh, selle mehega pole enam midagi teha. Aga üks uvitav raamat, mis avab seda poolt, on Madonna ja hoor, mis on eesti keeles ka olemas. Ja loomulikult võib Katrin Saali-Saulilt on see tore naiseks olemise kunsti raamat, kus naise arhetüüpe avatakse ja näidatakse, mis moodi seal asjalood on natuke teist moodi. Ja neid raamatud on veel. Aga ma arvan, et kõige suurem õpetaja on meile inimene ise. Ja tavaliselt, nüüd kui me räägime sellest samast varjust, eks ole, et siis see Et kui ma olen hästi mees, siis see varjuline külg ongi see feminiine, mis mul on võibolla täiesti teadustamata. Ja kui ta on hästi teadustamata, siis Jungi järgi, et ta reguleerib minu elu just nimelt läbi selle varju palju rohkem. Et ma sellest ise aru saaks. Toob mulle just nimelt neid hädasid või untsu minemisi nagu kaela. Aga ma ei saa aru, et see tuleneb sellest, et mul ei ole absoluutselt kas siis ühendust või kontrolli või juhtimisvõimalust või valitsemisvõimalust selle printsiibi või selle dünaamika üle. Ja mida tasakaalustab mul või rohkem ühenduses on inimene, seda rohkem on tal võimalus ka mingile maale tunnetada kuidagi seda, et see on minu elu. No jah, kui me nüüd raamatu juurde tuleme tagasi, eks me peame hakkama vaikselt siin mõtlema ka... Otsade kokkutõmmamise peale, et ilmselt vastu siia peale ei ole ilmselt see raamat, millega nüüd tasuks hakata Jungiga tutvust tegema. Vist. Kindlasti mitte. Et mis võiks olla nüüd see, kuidas, et millised
et mis see tee võiks olla, mille kaudu me sinna, et mis on esimesed? Ma kujutan ette, et unenäod, mis nad on? Mälestused, unenäod ja mõtted, jah. Et, mina hakkaks sealt pihta võib-olla, et kus, mis teie, mis sa, Kristiina, arvad, kus sa... Et on vist päris keeruline, kui võtta nüüd esimeseks jungiks kohe vastu Hiiobile, et sealt peab tulla. No, kui inimene piiblit tunneb hästi, siis miks mitte? Siis võib-olla küll. Kusjuures, kas ma võin vahele küsida küsimuse? Et, no, minu jaoks see raamat tekitab ju just sellist konflikti ja mõju võib-olla teraapilisena täpselt, nagu sa ütled, sellele, kellel on kristlik lapsepõl. Mina olen oma vanavanemate tõttu kokku puutunud, see on minu jaoks piibli lood on ikkagi minu lapsepõlve maailm. Aga väga huvitav oleks kuulda, kuidas tegelikult see raamat mõjub ja võib-olla ta üldse ei käivitagi sellist konflikti, kui sul puudub kristlik lapsepõlve. No minul puudub. Aga ta ikkagi mõjus. Mulle puudub ka kristlik noorukiga ja kristlik keskiga. Et selles mõttes ja võt see ongi huvitav tõesti, et ta mõjub. Ja ta mõjub nagu vägagi, aga ma arvan, et siin kohal ongi see aspekt nendest kolmest, mida ma mainisin, et ma olen tutunud ise endaga. Ja see, sest et teraapia õppes, terapeutik saades tuleb ise käia, ma ei mäleta, kas 300 või 400 tundi teraapias. Ja see töö, ma arvan, et on see võti, mis mulle selle ukse on avanud, et ma saan selle raamatuga suhestuda. Muidugi... Rääkimata muidugi kõikidest olulistest elukogemustest ja inimestest ja võib-olla ka sellisest üldharitusest, millele on ka olnud õnne, nagu, et ikkagi mul on humanitaarvaldkonna taust, et see ikkagi on ka andnud võimaluse suhestuda sellega. Ja no, mina arvan küll aru saavat inimeses, kes võib-olla loeb 3-4 lehekülge ja paneb raamatu kinni sellepärast, et ma arvan, et ma oleks 5-6-7-8 aastat tagasi just niimoodi käitunud, sest et, no, ma olen ikkagi arjunud lugema sellist väide ja ühele väitele, sellikene nagu seda sorti arutlus käivudeks. Aga ta on just nimelt, mest Ivar andis väga hea võtme selle raamatule lähenemise, ta on ikkagi selline pildiline mõtlemine ja just ma saan aru see tõttu, et need probleemid, et see tegevus toimub udus, me ei saa aru, kes seda mosaiiki kokku paneb ja me ei saa aru, millest seda mosaiiki kokku pannakse üldse. Ja see tõttu on seda sorti lausetani nagu väga raske, et seal on koma kohaga lõppevateni vastusteni, mida siin osa seltskonnas paistab nagu pidavad ainsalt võimalikes vastusteks, on see minust väga raske jõuda. Ma ütlen kiirelt, et igal juhul, kui on võimalik kuidagigi kusagil seda Ivari retsensiooni jagada... Ja me paneme jah kodu, et läks keeltoimetajale. See Ivari töö, mis ta on teinud selle teosega, on äärmiselt põhjalik, niivõrd mitme kihiline, Ja see on väga hea võimalus tegelikult, et saata see võti, kuidas sellesse teosesse üldse minna. Et Ivar on suure töö ära teinud ja ma kindlasti soovitan kõigil lugeda seda Ivari asja võib-olla isegi enne teosese juurde minekut. Ja see tuleb nüüd meie kodu leheküljele välja siin, ma arvan, nädala jooksul. Ma kindlasti soovitaks see sama vestus, mis me tegime kolmekesi Ivari ja Kristiinaga, mis oli Kuku Raadios eelmisel pühapäeval, see täispikk versioon, nüüd mul on üks salet veel panemata välja, ma arvan, et see nädala paari jooksul jõuab ka, et lihtsalt annab ka võib-olla mingi sellise lähenemise, kuidas seda, et noh, mina tahtsin selle raamatuga lihtsalt Jungile tähelepanu pöörata, ma annan täiesti aru veel kord, et see ei ole raamat, millega tasub tingimata Jungiga, kes pole üldse tast midagi kuulnud parem, et tõenäoliselt ei ole see kõige parem raamat, millega nüüd alustada tutvustemaga, aga jällegi, kes on, no, aga ma olen ka üsna kindel, et see on raamat, mis paljudele inimestele võib pakkuda seda, mida neil just sel hetkel või praegu võib aja minna, et on midagi lisada. No, mina mõtlen, et selle raamatu üks väärtus on tegelikult ikkagi tegeleda ka selle küsimusega, et mida ma ütlesin, et kuidas see kristlik keel, kui me kuuleme, mis keeles kristlased räägivad, kuidas nagu näha, mis tähendusi sellele võib anda, nii et see meie jaoks oleks tähendus. Mitte, et ma ei oleks ise kristlane, aga ütleme see, kuidas ma mõistsin lapsena asju või nägin, see on midagi hoopis muud kui see, kuidas ma praegu neid asju näen, et nagu seda vahet... Aitab nagu see raamat minu arust mõista, et kuidas on võimalik väga erinevat moodi läheneda ja tõlgendada ja kui palju erinevaid tähendusi anda nendele kristlikele lugudele. Ja sest mulle meeldis väga hästi, või mulle väga meeldis see Petersoni lause, mis ta kunagi ütles,
noh, piiblilugude, see käiks just piiblil, aga kõik on vanade tekstide kohta, et everything that was forgettable was forgotten. Et me peame aru saama, et need tekstid, noh, need kanti ju pikalt suulise pärimusega, tõepoolest kõike, mida saadi unustada, unustati ära ja see, mis sinna on lõpuks kirja saanud, on selline mingi inimolemise kontsentraat ja kuivõrd see inimolemine on noh, täpselt selline, et tegevus toimub udus, siis on tekst ka võrdlemise udune, mida võib igaüks kinnitada, kes on neid tekste võtnud vaevaks natuke tutvud. Aga võtame parem saalist veel paar küsimust ja siis võib-olla tõmmamegi joon alla. See teos on, raamat on ikkagi, nagu, ta eeldab sellist, kas ta nüüd eeldab, eks ole, küsin võib-olla tõlkijalt ka, et kas ta nüüd eeldab tõesti sellist, nagu teil oli lapsepõlv, eks ole, mingisugune, kuivõrd palju ta eeldab sellist religioossuse mõistmist üldse mingisugust algteadmisi. Ja teine küsimus on mul see ka, et ikkagi see udu ja see valu ja nüüd see temaatika, et kuhu nagu mahub religioon siin selles pildis, et kas siis religioon ei pakugi nagu ühtegi lahendust või? Sest mingis mõttes võib ju öelda ka seda, et kui inimene otsib Jumalat, siis ta otsib palvet. Noh, ja mõeldes sellel siis ükskõik mida ja see ongi keeruline, et inimene peabki jõudma võib-olla siis sinna, nii et ta mitte ei pea, aga võib-olla ta jõuab selleni, mida tema jaoks palvel see tähendab. Aga kuhu jääb religioon? No tegelikult Jung ise ütleb selles raamatus, et ta peab äärmiselt oluliseks selle kristliku pärimuse tõlgendamist ratsionaalsel viisil ja seda ta teeb tegelikult. Aga kui inimene, kuidas ma ütlen, no ju see siis raamatut lugedes selgub, kas ta hakkab kaasa tõmbama, kas see kõik, noh, kas midagi seal kõnetab, kas tekib mingi isiklik side teatud aspektidega või üldse ei teki. See on, ma arvan, iga raamatuga vist nii. Et seal on, kui kristliku tausta ei ole, ma arvan, siis jah, ta on paras pusimine vist. Mis te arvate? Okay. Aga võib-olla ei ole ka, võib-olla ma eksin. Eks selle pusimisega on alati ka see, et noh, kui me kujutame ette lõngakera, eks ole, et me võime seda lahti pusida selleks, et hakata sellest looma mingit struktuuri, ma ei tea, sokki või kinnast. Aga me võime selle sellisesse puntrasse ajada, et sealt ei saa ühtegi umbsõlme enam lahti. Aga millest see sõltub, kuidas läheb, et sulle raske öelda. Ja mina ei oska küll öelda seda, kas mis koht nagu tänases maailmas või meie ajastul inimhingedel see religioonil on või mis rolli ta mängib või et... Ma arvan, et ideoloogilised mehanismid, mis meid mõjutavad ka läbi religiooni, no need on ka nii tohutult suured, et raske on öelda, et mis see kaasaegses variantis see religioon üldse on. Loomulikult selle kohta on võimalik kriitikuid lugeda, Žižekit, noh, erinevaid filosofe, kes praegu... püüavad ideoloogiat kuidagi lahti võtta või näidata selle külgi. Ja samamoodi on ju religiooni lahti mõtlestajad, kriitikuid. Nii et, aga noh, ega raske on ka tunnetada, et kus on selle küsimuse ots, et kas see on isiklik tasand, millelt nagu otsida ja leida vastust või see on selline laiem. Ja kes olen mina, kes ma ütleme, kui ma ütlesin, et peab tundma piiblit, Jungi ja ise ennast, siis ma arvan, et see piibli tundmine on nagu kõige nõrgem minul nendest kolmest ja selles mõttes mina ei oska jään hätta siin. Et kui me vaatame seda inimest ikkagi sellise teadvuskeskusena, siis mis on alternatiivne mudel, siis ja see mudel võib olla teatud situatsioonides kasulikum kui teine, siis tekib küsimuseks ole selle teadvuskeskuse suhetes teiste teadvuskeskustega ja erinevate tasandide seal võib ma minu mõelest alles hakata religioonis kui selle sellises no,
laiemas tähenduses rääkima üldse, minu arvates. Vastus, et... Kas oli üks küsimus veel? Ja ootame ühe veel siis. Äkki saate või oskate mulle lahti seletada, kuidas sellesse Jungi psühholoogis enese uurimisse sobitub alateadvus ja usk. Sest et mul ei nagu kõrva Kristiina poolt see, et sündides ja ilma on hirm. Mina vastupidi väidan, et inimesed on uudishimulikud. Et vaadates väikeste laste peale, nad ei karda ema ega isa. Nad jooksevad järgi ja ilma nendetagi nad uurivad. Nad on uudishimulikud, nad ei karda. Ma sain sellest jutust aru, et meil on kogu aeg mingi sisemine äng või me püüame sellest lahti saada. Mina oma elu jooksul olen näinud palju inimesi, kes saavad sellest lahti usuga. Et usk annab rahu ja vabastab. Aga see ümber selle psühhoanalüüsi kogu käimine ümber udu ja mitte midagi selgeks ei saa, see saab üks lõppatu häda olema. Et mind isiklikult küll see sealt ära ei vabasta. Ma olen seda meelt. Aga kindlasti on palju selliseid, kes niimisi mõtlevad ja selle kaudu elavad. Aga kas need asjad sobituvad? Teie lahti seletusega oleks huvitav teada. Et ütleme, ma olen tõesti väga Jungi kütkes praegu, sest et ma olen täitsa selle raamatu sees olnud ja sellepärast ma lähtun nagu tema vastustest. Ma ütleksin võib-olla niimoodi, et ta lihtsalt ütleb minu meelest seda, et kõike me kogeme mingis mõttes läbi psüühika ja selles mõttes ta vaatlebki seda Jumala kogemust ka selle psüühilise kogemuse väljas, et üksi kogemus ei olegi lahus meie psüühikast, et selles mõttes see, mis toimub teadvuses või alateadvuses, noh, alateadvus me ei koge niivisi, et ta lihtsalt ei vii seda enam kusagile sealt kaugemale, aga ta ei ütle, et seal kusagil just kui, ma ei teagi, mis see kaugem koht siis on, et Jumal ei võiks kusagil seal kaugemal olla. Et ta kuidagi suhestub kogu aeg läbi selle, mis on inimesele väga lähedal, läbi selle, noh, mingis mõttes psüühilise reaalsuse. Ta ei anna vastust, et lasta siis ise aitab ennast, eks ole. See võib ju lõpmatu siin eest, eks ole. On nii? Ma küsin siis niipidi, et aga kuhu see viib, kui mina annan vastuse, eks ole? Selle asemel on usk. Aha, ei no loomulikult, see on üks võimalus. Aga me räägime, kas ega usk ei ole ju kuhugi kadunud ka selles samas teraapiaruumis või selle usu võimalikus. Ja ma tahan öelda seda, et Jung ei ole kindlasti pessimistlik mõtleja. Et vastupidi, et pigem kogu Jungi looming ja see, mida ta on püüdnud nagu meile kuidagi sõnadesse panna ja ka oma elutööga näidanud, on just nimelt see, et see usk, lootus, armastus või ka mis tahes muud olulised inimelu jaatavad fenomenid on kõik olemas. Ja pigem on see, et kui on kurbust või kurja, et kuidas me sellega toime tuleme. Ja kuidas me tuleme toime sellise kurjaga, mis on ebaõiglane, millest see Iobi lugu on. Et te kirjeldasite väga kihtilt, et lapsepõlves lapsed jooksevad rõõmsalt vanematele järgi ja neil on uudisimu, just kui kõik oleks hästi. No, mina oma teraapiaruumis kuulen ka selliste laste lugusid, kus vanemat üldse ei ole, kus laps on saanud peksa, kus lapsele ei ole olnud turvalist kodu. Ja kas sellel lapsel, kas see laps on teinud midagi valest, et ta sellise kurja osaliseks on saanud? Kas me saame ära unustada või ära joosta või ära põgeneda selle hingehaava eest? Kas me saame ära põgeneda sellest 20-30 aastat hiljem, kui selle sama haava järgneb jada inimese käitumises ja maailmaga suhestumises, on tema psüühika kujundanud niimoodi, et teatud aspektidele või suhestustumistele tal ei ole ligipääsu või teatud isiksuse osad on täiesti välja lülitatud. Võt sellistel puhkudel ei ole mina kohtumõistja ega ei ole ka minul teha ega mängida selles mõttes Jumalat, et ma saan siin õiglust
ja majja tuua. Sellepärast ma mainisin oma selles ava seletuses, et vahel ma olen justkui ka Jahve rollis, et inimene ootab võib-olla õiglust või head tegemist, aga mina ei saa talle seda anda, nii nagu Jahve ei saanud seda Iobilegi anda sellisel kujul esialgu. Aga see protsess, see enesega olemine, kui see on turvatud, sellega on võimalik transformatsiooniprotsess, sellega on võimalik see, et inimene ei pea igavesti jääma sellesse valussega, sellesse haava. Ja loomulikult mängib siin see sama usk, ja ma ütlen usk, mitte religioon, suurt rolli, sest usk võib olla ka ideoloogilises plaanis või traditsiooni mõttes. Usalduse mõttes siis ma saan. Ja, võib olla ka religioonist prii. Kui me vaatame seda nii, nagu Jung seda räägib, kui see psühholoogilise võimalusena. Ja tõepoolest, ma olen selles mõttes teiega ühes paadis, et ma usun, et usk on see sama, mis see sama ime, mis ka teraapia ruumis toimub. Lihtsalt, et seal on suur vahe, kas inimene usub mind või paneb mind Jumala rolli ja annab ära oma enda vastutuse. Me võimegi selle sama loo põhjal kujutada ette, kui Iob oleks mõnes mõttes loobunud sellest enesega silmitsi seismisest ja sellest vastuolust. Et mis moodi see lugu siis oleks kujunud? No kena, aga nüüd me oleme siin 2 tundi istunud ja ma arvan, et kui me siin veel edasi istume, siis muutuvad kuulajad võib-olla veelgi rahutamas, kui nad kohati juba on. Et aitäh teile tulemast ja mis ma oskan öelda kokkuvõttes, et ma arvan, suur osa meie haridusest ja sellisest üldse sellest sellele pinnalt võrsuvast arusaamisest on meid õpetanud selles, et ainsad tõelised küsimused on need, millele on võimalik anda arvulisi vastuseid, kas nüüd komadega või ilma komadet, aga et Jung pakub teist perspektiivi ja ma arvan, et see on sellel praegusel ajal, ma arvan, võrdlemisi oluline sellele teisele kõrvale. Ja üks veel jah, see Petersoni lause, mis ja, no, tema mu suuresti sinna Jungi juurde ka juhatas, oli see, et kui sul on ikka, kui inimeste elus on tõesti olnud sellised Iobi momentid, mis tähendab seda, et dekoratsioonid on kokku varisenud ja tuleb hakata ennast ikkagi ehitama üles sellisest vundamentist, siis no, see religioosne keel on see, mis aitab sellises olukorras lihtsalt maailma struktureerida. Ma arvan, et see on see hukkane mõte, mis mulle kuidagi tuli selle teid kahte kuulates siin täna meelde. Ja võib-olla siis sellega ma kasutakski oma rolli siin, et tõmmata täna selle kohtumisele joon alla. Täna on nüüd tulemast ja Tänan Kristiina, tänan. Lugege seda raamatut ka ikkagi või soetage. Ja sobitage Jungiga tutvus sealt, kus teda parajasti tundub ja lähtunud ligipääsetada.